APHLC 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 pini la dak siar la polling station ong tame itum ciparai pono apen hai ta highway po athening kan cap to say tum BJP phana por kilomati laning kan cap BJP phana por ki pi kapahai ke tum waste lagi apor ke padam thap ini sei tum kapahai athening kan cap itum pahai dat pen ili tum ke mang hemprek tanang wan pitek thedolo hemprek ya phialam lo la non ili tum phan sakurian tanang pitek thai pini a constituency tin lango pini dei constituency tin arong tin pini karbiang lo chelang oi khai ko da har khat constituency along tame constituency sil ke bolo lang elo bolo dang te la 10 bos so ningkan kep BJP cari dat pen bang phok kep ta pini ani sakuri pitek thela lale matha no se therak me BJP phani tum sak vote ki pidang la se non se tame BJP aphan vote ki pi ke tum matha pami ka ban se tum vote pinona pi nai apen vote ki pita leve jong se ki pilo polo dang de di la non ningkan kep ni tum ki sung kwan mala anso se tum sung pula la si BJP pupua party apana bangke ili tum la non nankile ji April tarik sir kep jangni po chiklo tarik sir kep bangke ili tum la kisi arjam de APHLC tum kisi arjam sen po la so kisi pe na job hala so pidong amir bang tum tip katang po apen BJP apana bangke bidai dunang po lona tarik sir kep na bangke apen rada phani le pachini kang tung hello non la me tarik pli result ke klang lo polong de kar biang lo ke APHLC sarkar nang cheng APHLC tum MLA nang ke hailo lapen ke cheng non la so chik la so ningkan ban lapen mo la non ke MEC election bang ke la ke 100% all in all la ke APHLC tum se council chari bang ke kapre ka song ban penangan la dak bang krep poso se tum nang jonu kini BJP ala BJP pen makana dak nai dun edum na dolang non kapre ka hala hema kis kopina kisum ko ma senang dun dal ha ta non ning velok se bang krep poso se tum nang jonu nelu apen non ang ke jonu im ta dolang dikhai ko ke BJP pen asinon karbiang long pena bangke BJP aphan bangke pawir nang po lapen bikhai koi dak harghat LAC 109 harghat LAC bangke di BJP to apor se padam thamang nelu athela tum non upia posi la tum kerem po kerem ya thei bangela hello number 1 bangke rada kam klem klepin tum kapa chubai side number 2 bangke arong damsi adon damsi ke ther la tum ni oruno dang tham peji to ho APHLC meeting do nomote reson kadang tham peji to ho lapen kala son hala pipine chikloen bang di pipine son do modi la haya acik lo bang la kilong hormu he lain nang than labi pu ke ther ke hadam si pini BJP atung arong long kilo chot lasi la pena yok si rat atum already aning oi elo non ke BJP phan ke lasi non ang kile ji tarik se ke BJP dom je theklong po dei la nang tum ke ther ke hap gunda kam ke klema bang ke he bang ke non tarik se ke bani rat tum votang jokpo tarik pli me chik lo bang ke la ke nang tum la take war thor po ge har ghat LAC lo mange lage lasi har ghat LAC alo la constituency sir ke marat setame BJP aphan mangke angkura phelong si ilung ki phunang po lailo sir la 109 harkat LAC long pen nali APHLC asong pen kan mane high pu kan ning chi thedola lada ke already nili pudalo 60% already non tade nili ke dam along tin setame 60% arada mangke APHLC se vote lok lake la ekdom khatang lo lage la non ang thek non la tarik pli me chiklo theklong po lage lasi BJP atum non kachi pahi phan arong adon dam si ke ther ke hap chotele tangka poisa penok se ron matin ti tangka poisa ki pilai lokon se ron lasi langtum pita me ron tame seta rat atum ke aning ologe already BJP phan ke pidong amir king pit aloge la song thek bange non tarik se ke thekong po poster long si tok dak lo lada kaching thu phan development phan asona dak tok alo seta number 1 ke the nai ke la hello MLA se nile haidalo pulo tang ten ningkan hongbong nei nili Assam Legislative Assembly alo la ili tum ningkan proxy cap se kichunun e article 244A autonomous state bangeli che sonun po la penyo si one thek theda la so autonomous state jong si Assam government tum nang kroi kheda nar jung tung teda polo dang te MLA ar putan nili che than peji la ke tum APHLC pen haidon ili tum asar je ai ka thar pen chenglo ili tum la ke che sonun po la pen hadak che sonun po jong si Assam sarkar tum korkidat betul lagi claim back lagi la ke poster lo motani tok dak lo lagi nili kaning je chot kali a poster long nang tum langon lake I will resign from for autonomous state I will resign for autonomous state hemprek farman ke nili MLA approval je than peji putadak tok dak BJP tum som tok hai ma BJP tum som ningje hai ma akaprek political party som ningje hai ma hai hey la hello la dak pene lang ora tum dak pene munchino